As usual, before the recap, I'll look at some less formal phrases you might hear. A bheil clann agaibh? Do you have children? Can be changed to a bheil clann agad when talking to a close friend. A bheil clann agad? And greasaibh oirbh, hurry up, may change to greas ort if you are talking to a close friend or a child. Look out here for greas ort, a ghràidh. Hurry up, dear. Greas ort, a ghràidh. A Mhòrag. Anna, ciamar a tha thu? Glè mhath. A bheil clann agad? Chan eil. A bheil clann agad? Tha. Tha balach beag agam. Greas ort, a ghràidh. And the recap. We've a wee girl. Tha nighean bheag againn. We've a wee girl. Tha nighean bheag againn. We've a wee boy. Tha balach beag againn. We've a wee boy. Tha balach beag againn. Do you have children? A bheil clann agaibh? Do you have children? A bheil clann agaibh? Yes, two. Tha, dithis. Yes, two. Tha, dithis. Fàilte gu Aonad 8. Aonad 8. In this unit, we'll be dealing with asking and telling the time. The time is an uair. An uair. An uair. An uair. To ask what the time is, you say, dè an uair a tha e? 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 A Chaluim, a Mhòrag, greasaibh oirbh. Dè an uair a tha e? Uair, greasaibh oirbh. Cofaidh, a ghràidh? Tapadh leat. Dè an uair a tha e? Dà uair. For 1 o'clock, just use uair by itself. Uair. Uair. For 2 o'clock, use dà uair. A Chaluim, a Mhòrag, greasaibh oirbh. Dè an uair a tha e? Uair, greasaibh oirbh. Cofaidh, a ghràidh? Tapadh leat. Dè an uair a tha e? Dà uair. There's nothing new in the numbers from 3 to 6, but you must use uairean instead of uair. 3 o'clock, 3 uairean. 4 o'clock, 4 uairean. 5 o'clock, 5 uairean. And 6 o'clock, 6 uairean. Dè an uair a tha e in each of these cases? 3 uairean. 3 uairean. 5 uairean. 5 uairean. 2 uair. 2 uair. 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 4 uairean. 4 uairean. 7 to 10 are straightforward. Just use the numbers and uairean as usual. What times are given here? Cofaidh, a ghràidh. Tapadh leat. Dè an uair a tha e? 10 uairean. Iain, Iain. Tha e 9 uairean. 9 uairean? 7 uairean, 7 o'clock. 8 uairean, 8 o'clock. 9 uairean, 9 o'clock. Agus 10 uairean, 10 o'clock. Èistibh a-rithist. Cofaidh, a ghràidh. Tapadh leat. Dè an uair a tha e? 10 uairean. Iain, Iain. Tha e 9 uairean. 9 uairean? The only hours we haven't met yet are 11 and 12. 11 o'clock is 11 uair. 11 uair. Literally 1 hour on 10. Deug. Deug. 11 uair. 11 uair. 12 o'clock is 12 uair. 12 uair. 12 uair. 12 uair. What times would you associate with the following? Midnight. 12 uair. 12 uair. A famous mint. 8 uairean. 8 uairean. The ITN News. 10 uairean. 10 uairean. A mid-morning break. 11 uair. 11 uair.